Fel arweinydd y gwaith gyda'r cwricwlwm newydd, dwi'n cynnal cyfarfodydd tymhorol ar arloesi ac arbrofi o fewn yr ystafell ddosbarth. I ni'n edrych ar ddilliau o arbrofi, beth yw arbrofi, ni'n cwestiynu sut gallwn ni arbrofi. Mae fe 'di golygu bod ni'n gallu gwneud lot o dreialu, a dyna beth sydd wrth raidd y cwricwlwm newydd yma, rili, yw treialu. Sneb yn mynd i gael e'n gywir tro cyntaf, ond mae rhaid jyst addasu ar hyn rydyn ni'n neud. Yn gyntaf, ni wedi bod yn gwneud carsel yn edrych ar 6 maes dysgu a phrofiad, lle mae disgyblion yn cael hanner tymor wedyn ni ym mhob maes yn gwneud gwahanol prosiectau gyda athrawon. Mae'r dosbarthiadau yn mynd fesul dosbarth cyfrestru, a mae 6 stop ar ein carsel ni, a'r 6 stop yw'r 6 maes dysgu a phrofiad. A'r syniad yw wedyn bod y disgyblion yn mynd ar draws carousel, so bydden nhw gyda fi am rhyw 6 wythnos, hanner tymor. A fyna gwersi dwbl sydd gyda fi, so bydd 3 gwers dwbl ar draws y bythefnos. Ac o fewn hynny, mae gen i'r ryddid i wneud bron o bod bydd bynnag fi moyn o ran y remit boed hynny'n diniaethau neu ieithoedd neu bynnag maes yw e. Ac i roed y fath o brofiad i'r disgyblion, fydden nhw ddim yn cael yn y brif ffrwd. O ran gallu gwneud tasgau bach mwy esgynedig, gwneud pethau sydd ddim ar y cwricwlwm fel mae hi ar y foment. Ar ddechrau'r uned, dyn ni'n gofyn cwestiynau fel beth ydych chi'n gwybod yn barod, unrhyw manteision, anfanteision, beth ydych chi am wybod, ac wedyn nhw sydd yn dewis eu llwybr nhw. Fel enghraifft, ges i ddosbarth i ddechrau dydyn nhw i wneud rifedd a maths yn gyntaf, ac wedyn, nesa ar diwedd 6 wythnos, maen nhw'n symud mlaen i'r nesa. Fel enghraifft, tro diwetha, wneud rifedd y maths yn gyntaf, maen nhw'n symud i iechyd a lles. Yna, byddwn nhw'n gwneud dynieithau. Erbyn y diwedd y flwyddyn, maen nhw wedi ymweld a datblygu'r sgiliau yma yn y 6 maes dysgu. Mae'n anodd newid y berthynas broffesiynol yna le fel athrawon i ni'n meddwl os i ni ddim yn siarad trwy'r amser a ni ddim yn ymyrryd trwy'r amser i ni ddim yn gwneud ein swydd ni. Wrth sefyll nôl, mewn rhyw ffordd maen nhw'n cyflawni fwy a 'na beth ni wedi gweld trwy mabwysiadu'r strategaethau newydd yma. Hefyd, ni wedi bod yn arbrofi gyda cwrs newydd Cymru, Celtic ac Ewrop, lle mae disgyblion blwyddyn 7 wedi bod yn dilyn hwnna yn lle gwersi Cymraeg arferol. Yn bersonol, fi wedi bod yn dysgu'r uned diniaethau i ddisgyblion, a ni wedi bod yn gwneud hynna am 2 blynedd. Rydw i'n credu yn gyffredinol mae'r plant yn ceddu mewn i'r stafell gyda agwedd bach yn wahanol. Maen nhw'n dod mewn, a dyn nhw ddim yn gwybod beth nhw'n mynd i wneud. Mae bach fwy agored mewn ffordd nhw sy'n dewis, a mae bach fwy o gyffrod yn nhw pan maen nhw yn ceddu mewn i'r stafell, her maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd i dysgu am rhywbeth maen nhw wedi dewis yn y gwersi ar y dechrau. Felly, dwi'n gweld mae'r plant falle fwy bywiog weithiau, ond maen nhw'n llawer fwy awyddus i ddysgu. Mae'r plant bod disgyblion yn bositif iawn fi'n credu. Achos bod nhw'n symud rownd yn aml yn gwneud tasgau gwahanol, mae fy meddwl bod nhw'n cael mwy amrywiaeth o fewn y wers. Bod pawb yn gwneud yr un peth, ond bod nhw'n cael symud, a maen nhw'n mwynhau cael yr annibyniaeth yna, achos yn credu maen nhw'n licio gweithio o'i gilydd. Mae fe'n datblygu gwaith llafar, mae fe'n rhoi mwy o hyder iddyn nhw ar lafar. Mae wedi bod yn rili dda. Ni wedi cael llawer o profiad o gweithio'n annibynnol, fel gyda'r gwaith cartref, gyda'r bwydlen gwaith cartref. A nes i fel time management, fel trefnu amser ni'n effeithiol, a mae'n sgiliau da i cael yn ystod bywyd fel pwy chi'n mynd i cael swydd a pethau fel yna. Wel, ni wedi bod yn gwneud fel gweithgweithio annibynnol mewn pynci fel Saesneg, hefyd wedi gwneud fel Cymraeg. Fel yn esiampl o, roeddwn ni'n cael fel 6 tasg yn credu oedd mewn Saesneg, i gyd i wneud a Macbeth. A roedd fel llawer o tasgau fel sillafu a fel gram a pethau fel yna. A hefyd fel tasgau i wneud gyda'r gwrachod a fel awyrgylch ar fel teimladau fel beth. Ni hefyd wedi gwneud fel tasgau ble yn lle fel mis yn mynd trwyddo gwaith. Mae'n rhoi fel taflenni gwybodaeth i ni, a ni'n goffod casglu'n gwybodaeth hunan ni amdano fel enghraifft cerdd
yn fel Cymraeg a Saesneg. A hefyd fel mae'n helpu chi achos os mae fel gweud mewn rhywun arall yn y grŵp chi ddim yn deall ei rhan nhw, chi'n gallu rhoi cymorth i nhw a fel disgrifio fel unodiadau i nhw mewn fwy o manylder. Ni yn treulio amser ar ddiwedd pob sesiwn, pob hanner tymor, yn mynd trwy broses o lais ysgol, gweld beth maen nhw'n teimlo sydd wedi gweithio'n dda, beth dyn nhw ddim yn teimlo sydd wedi gweithio'n dda, gweld lle maen nhw wedi elwa, lle dyn nhw ddim, a yn defnyddio honni mwyn lliwio ein cynllunio ar gyfer yr hanner tymor newydd. Dyw'r cynllunio beth yn dod i ben, a mae'r broses yma o fyfyrio tro ar ôl tro a gweld beth sydd wedi gweithio, mae rhaid ni newid hyn, yn digwydd trwy'r amser. Mae fe wedi bod yn wych cael cyfle i arbrofi go iawn, heb unrhyw un yn edrych nos yn ysgwydd trwy'r amser yn dweud, nag fel hyn i ni'n neud nag fel na mae fe fod. Mae fe wedi bod yn wych o'r cychwyn, fel rhywun sy'n gymarol newydd i'r proffesiwn hefyd, mae fe wedi bod yn wych wybod, mae gen i gyfle fan hyn i weithio mas, nid yn unig beth sy'n gweithio'n dda i'r disgyblion, ond hefyd beth sy'n gweithio'n dda i fi. A fi'n gallu gwneud hynna heb deimlo'r pwysau na nos yn ysgwydd, bod yn fraint a gweud y gwir.